30 ay pasirona. Oh guys, so 105 oh, 105 oh. Kabila mo, oh, pula. Dami niyan, laki niyan, oh. Oh, tarag siya, 1,075. Oh, 9,000. 9,000, ayun pa. Oh, 2,300, oh, 12K na. Tamis. May 14,000 na. Uy. Kabila mo, pula mo. Ah, wala. Oh. Gawin ko kayo 100. Ma, sasama akong ano, Mama Gina. Gawin ko 100. Ba't di ka naman manghihina yun? Hindi mo. Ay, 50, 40. Ayan, 200. Ng 200 na, malaki na may pera natin eh. Oh. Tignan ko nga. Uy, 100. Pag na-scatter to, libonaryo ka na. Bilyon natin. Gawin natin 1,000,000. 12K, 120. Isang scatter lang yan. Baka may 1,000,000 ka na. $14K na kanina. O ngayon, 11 na lang. Ayun na, plus 200. Binalik na kulay pula mo. Uy, 360. Heart. Mama, sasama akong Mama Gina. Ito ka sana. Nakakatuwa. Uy, 240. O, 240 uli. Ayaw na. Iyak na. Isang scatter lang. Hmm. 20. 100. 100. Talo ka na. 12 nila yan. 14 kanina Ay, yan. 14 na yan. 40. Ayun na. Oh. Ayun na. Oh. Sabi sa'yo eh. Wild. 240 lang. Hindi tinatlo eh. Hintayin natin yung scatter niya. Ayun na. Bumagsak ka. Ah, bumagsak. Malayo pala. Ayun. Oh, 480. Ito siguro yung binablog nila, no? Hindi yung ano nila. Ah. Para madaling humikahit. Madalis manalo. $100. Boom. Dalawa. Pasok. Stop. Lakas ka siguro mag-scatter itong mag-asawa natin. Nagsimula sa 280, 88 o 88. Naging 14,000. Ngayon, 6,000 na lang. Saglit. Ayun, oh, ibagsak mo. Scatter mo. Bugs, wala. Ayun. Plus 400 ang po. Plus 400. 200 yung bet natin. Ayun na. Bug. Oh, laki. Plus 3-2. 3 to. Ayun pa. Ayun, big win. Ah, papakita pa kasi ah.
Ayun o, dalawa. 12 ulit ah. 4. Wala. Wala. Ayop na yun. Boom. Ay, malang ma-scatter. Makakuha man lang ng 100,000. Speed. Diamond. Flower. Ayun o. Dalawa. 1-3. Tamis. Ayun o. Sinasabi ko, isa lang. Hindi bumaba ang busit. Malayo pala. Matamlay na. Diamond. 200. Boom. Binaliktad. Ayun na. Plus 420. Triple. 8,000. 7,000 na lang uli. Talo na tayong 7,000. Ay, 1-2 hanep. Plus 1-2. 500 ko na. Wala palang ano. Wala palang 300. 500. Mas agad na. Bug, 1,600. Ayan pa, dalawa. Sabog, 960. Ayan pa, 2,000. Ayun, dami ha, 12,300. Ayan pa, 150. Tangina, 17,000 ah. 24,000 na. Bukas na yung tindahan mo niya. Ay, gusto ko yung scattering. Matsamba lang minsan yung scatter eh. Okay na. Ayun na, puta haba niya. Pag wala pa naman yan eh. Ala nga. Boom. 80. Double. Queen. Wala pala. Diamond. Ayun pa, bumaliktad pa. Speed mo na. Puro 80. Ate Raf, flag. Ayaw lang niya ipa-scatter. Ano. Huwag na, kasout na natin yan. Matatalo pa.